Ya, teman-teman. Ini tim apa ini? Tim Kreongan. Oh, Kreongan. Sapi yang mana ini, Mas Ian? Cek tahu topi, Mas Ian. Sapi pasar, Mas. Sapi pasar. Berarti Kreongan Go Jawa ini. Go Jawa, dua pasang. Dua pasang, so. Iya. Jen Lajen satunya. Satunya Jen Lajen sama Ser Nasar. Jen Lajen sama Ser Nasar. Oke, teman-teman, ini pemberangkatan tim Kreongan SBL Kalimun Sakti. Go Jawa. Ah, ya. Siapa jogging-jogging, kana? Anu, kana, apa, kana? Nyaman itu ya, dulu kemarin, ah. Mbok Ian laèn. Apa? Betul, betul. Engko'. Iya, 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 iya. Mau tahu disa? Lagu malam. Ini bersama Supir Express, guys. Kucing meler. Kucing meler ta' mangkat. Bo, cek rèng ghâtheng rè. Bilâ dinna' kerap. Bo. Berarti ini bersama Kucing Meler Express, guys. Go Jawa. Abah Nor. Besok. Sè dimma? Pa' pasang. Pa' pasang. Sè rajâ. Pagitong, sè kènè'. Dua pasang, padâ marè pasang. Oh. Go Jawa ko, kana? Rugi mon ta' liput Jember ko. Dimma sapèn, kana? Sapa? Dimma sapèn, ya? Oh, Prendu. Beco, beco. Bisa sampai kabbhi. Hah? Oh. Ngerap unggulan Kreongan. Man sing dari bengkel, bengkel, nah. Dhuli, wah. Bu, anu, guys. Derma. Coba komentarnya. Ta' elit, ya. Ta' elit. Kreongan. Kreongan. Palang, iya. Aduh. Coba kemarin bener, ya. Aduh. Terus lah, kena. Èngghi, pon. Lastarè ghulâ. Ini, guys. Ini berarti yang Go Jawa ini, guys. Dua pasang. Go Jawa.